untuk memperingati pahlawan nasional asal Maluku, Kapitan Patimura ke-204 tahun, tanggal 15 Mei 2021, warga Maluku, Kota Sorong melakukan upacara di TMP Trijaya Sakti. Sebagai ungkapan terima kasih terhadap pahlawan Maluku, Kapitan Patimura yang telah memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajahan, masyarakat Maluku memperingatinya dengan melakukan tabur bunga di Taman Makam Pahlawan Trijaya Sakti, Kota Sorong. Warga Maluku tersebut tergabung dalam Perkumpulan Kerukunan Keluarga Besar Maluku PKKBM Kota Sorong, mengadakan upacara tabur bunga tepat dengan Hari Patimura ke-204 tahun, Sabtu 15 Mei 2021. Upacara berlangsung sederhana, namun filosofi Lawamena Haulala, yang artinya maju terus ke depan, walau berdarah-darah, dikumandangkan sebagai motivasi kepada generasi muda Maluku. Jangan mudah patah arang dalam meraih kesuksesan, tetapi gigih berjuang menggapainya. Gendongi, Lawamena Haulala! Gendongi, Lawamena Haulala! Gendongi, Lawamena Haulala! Maluku satu rasa, salam sarane Sorong Raya, mengucapkan, selamat Hari Patimura ke-204 tahun. Semi Penjalang, CWM Channel.